sini roha ma dihamu dohok dame na siya Tuhan dewata mata dohok cian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Shalom mamanginang, salam perhorasan, selamat pagi, selamat beraktivitas kembali untuk satu hari ini dan di minggu ini. Selamat menjalani masa-masa Advent. Kiranya kita tetap setia hidup dalam doa dan kita setia dalam menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus. Dan firman Tuhan untuk kita hari ini Yesaya 40 ayat 10. Idama marhua sodoro Tuhan Jehovah jala tanganna gumonggom ibana. Idama ihutu ibana upana jala dijuluna pamalosonda. Lihat, itu Tuhan Allah. Ia datang dengan kekuatan dan dengan tangannya ia berkuasa. Lihat, mereka yang menjadi upah jerih payahnya ada bersama-sama dia, dan mereka yang diperolehnya berjalan di hadapannya. Demikian firman Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara. Firman Tuhan untuk kita hari menunjukkan patuduhon kobaran haroron itu hatta dohot haguguod dohot huaso. Ia datang dengan kekuatan dan kuasa dan kemuliaan. Dan di patuduhot tu hita songod dia marsugut hataridan ni haroron itu hatta akka jolma nasatia menotong marhapur syau tibana bersama-sama dengan dia. Dan untuk kita hari ini Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita tetap setia menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus. Firman ini mengingatkan kita agar kita senantiasa bersiap diri dalam menanti kedatangan Tuhan kita. Asa mangarere hita kamanginang di perdelan ni nguluton manomu haroro ni Tuhan ta Yesus Kristus si baluai na romar sugut di bagasan huaso dohot hamuliaon. Dalam waing narikot si hanguluhonota. Asa di haroro ni Tuhan ta Yesus Kristus. Asa parsidohok manyan hita kamanginang doa kadongan na hinaholongan gabi upa jerih payah pakokopon ni Tuhan ta Yesus Kristus. Asa parsidohot hamuna saluhutna parsidohot hami parsidohot mahita gabi upan ni halojon na jala rapita dohot Tuhan ta. Di baheni di pardalanan ni ngulutta sadario terlumo biya manginang asa totong tapatuduhot hataridaan ni haporsiota nasa totong setia manomu haroron itu hatta si baluai asa di dia pehita maringanan di dia pehita mangula dapat tarida homma pakirimon nang haporsiota manomu haroron itu hatta asa totok kita mengeradi marhiti ulota totok kita mengeradi nang ditonga-tonga ni keluarga ta totok kita mengeradi nang ditonga-tonga ni ulota hapor siau pakirimota manomu haroronai batuguhon hadiriota batuguhon nguluta jala tangyangta marhide pangulota nang marhide hapor siota asa parsidohot tidak marsugut gabi upani halujona songon nani dok ni Korea dia kamang asa nang marisuang pakkokopon ni Tuhani dohok mahita parsidohok mahita gabi upani halujona di haroron ni Tuhan ta Yesus Kristus si balue. Tetaplah semangat amanginang satu hari ini di dia piham mangula jala totong ma marpakirimok kita marpakirimon na mangulu malum manasa sahid tarapul nasarsat ni roha di parrohai matotong namarlas ni roha. Tede homa buku de nomor 70 ayat 8. Rodo ibana sogon di ari uhumi ikon di sitar songgon pardo
đôi chi alai holong roha marlas ni roadong di sima dohonona pinuji hona roh. Tuhan Yesus memberkati. God bless you. Non-stop.